Хицауады хӕдзары та абон схорзӕхджын кодтой конкурс «Доброволец России» 2018-ӕм регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзауты. Кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕ райстой хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбегӕй. Ацы къӕпхӕны фыццаг бынӕттӕ чи бацахста, уыдон дарддӕр архайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы. 10 ноябрӕй 25-мӕ сараздзысты адӕмон ӕвзӕрстытӕ, аргъ сын кӕндзысты жюрийы уӕнгтӕ.